Le sang goûtait encore de la lèvre fendue de Lucas quand Charles le plaqua contre le mur froid de l'allée. Son souffle rauque contre son cou. « Tu crois que c'est un jeu? Hein? Mais moi. Je joue pour de vrai, gronda Théil. Ses doigts serrant la chemise trempée de sueur. Et dans ce chaos de néons clignotants et de sirènes lointaines, Lucas comprit que cette nuit à Paris n'était pas une escapade, c'était le début d'une tempête qui allait tout emporter. Paris bruissait sous la peau de la nuit. Ce 14 juillet où les feux d'artifice éclataient comme des cœurs brisés au-dessus de la Seine. Lucas, 22 ans. Un étudiant en arts plastiques à la Sorbonne. Avait fui la fête familiale pour se perdre dans le Marais. Ce quartier où les ombres dansaient avec les désirs inavoués. Il n'était pas venu pour draguer, il était venu pour respirer. Pour échapper à la voix de son père qui tonnait encore dans sa tête, un homme se tient droit. Fiston. Pas de ces folies. Mais ce soir, la solitude pesait comme un manteau trop lourd. Et le bar Le Chat Noir avec ses murs tapissés de velours rouge et ses miroirs craquelés l'avait attiré comme un aimant. Assis au comptoir. Un verre de pastis à moitié vide devant lui. Lucas observait la foule, des couples enlacés. Des rires étouffés. Des regards qui se croisaient comme des promesses volées. Il était beau. À sa manière discrète, cheveux châtains en bataille. Yeux bleus qui trahissaient une vulnérabilité qu'il haïssait. Vêtu d'une chemise blanche froissée et d'un jean usé. Il se sentait invisible. Un fantôme parmi les vivants. C'est alors que Charles entra. Comme un orage qui éclate sans prévenir. Charles avait 25 ans. Un corps taillé par les rues et les bagarres. Des tatouages serpentant sur ses avant-bras comme des cicatrices vivantes, un loup hurlant sur l'épaule gauche. Un compas brisé sur la droite. Ses cheveux noirs en désordre. Sa mâchoire carrée ombrée d'une barbe de 3 jours. Et ses yeux verts. Perçants comme des éclats de verre. Qui balayait la salle avec l'arrogance d'un prédateur. Il portait un blouson de cuir usé. Un t-shirt moulant qui soulignait ses muscles saillants. Et un sourire en coin qui disait « Je sais ce que tu veux. Même si tu ne l'avoues pas. » Il n'était pas là pour boire, il était là pour chasser. Pour oublier la dette qu'il étouffait. Les types de Belleville qui le pistaient pour un prêt non remboursé. Charles était le mauvais garçon par excellence, voleur à l'étalage occasionnel. Bagarreur de fin de soirée. Un cœur endurci par une enfance volée à Marseille. Où son père alcoolique l'avait abandonné à 16 ans. Leurs regards se croisèrent au-dessus du barman qui versait un whisky sec. Charles s'approcha. Nonchalant. Comme si le monde lui appartenait. T'as l'air perdu. Beau gosse, lança-t-il d'une voix grave. Roulant les airs comme un accent du sud qui vibrait dans l'air enfumé. Lucas sursauta. Rougit jusqu'aux oreilles. Mais ne détourna pas les yeux. Peut-être que je le suis, répondit-il. Surpris par sa propre audace. Charles rit. Un son rauque qui fit frissonner Lucas. Il s'assit à côté. Commanda 2 shots de tequila. Et glissa l'un vers lui. À la perte. Alors. Et à ce qu'on trouve après. La conversation coula comme l'alcool, facile. Enivrante. Charles parla de ses voyages en stop jusqu'à Lisbonne. De nuits passées sous les ponts de la Garonne. De la liberté amère d'un mec qui n'a rien à perdre. Lucas, lui, avoua ses doutes, la pression de la famille bourgeoise du 16e arrondissement. Les nuits solitaires à peindre des nus masculins qu'il cachait sous son lit. La peur d'être l'autre. T'es pas l'autre, murmura Charles. Sa main effleurant celle de Lucas sous le comptoir. T'es juste en train de te réveiller. Le contact fut électrique. Un courant qui remonta le long du bras de Lucas. Allumant des feux qu'il n'avait jamais osé attiser.
L'heure tourna. Le bar se vida. Dehors. Les feux d'artifice illuminaient le ciel en explosions roses et bleues. Charles se leva. Tendit la main. Viens. La nuit est trop belle pour la gâcher ici. Lucas hésita une seconde ou une éternité de peur et de rêve puis saisit cette main calleuse. Chaude comme une promesse. Ils sortirent dans la chaleur moite de juillet. Marchant côte à côte le long des quais. Le bras de Charles frôlant le sien à chaque pas. La Seine scintillait. Miroitant les lumières des bateaux-mouches. Et pour la première fois, Lucas se sentit vivant. Vraiment vivant. Ils atterrirent chez Charles. Un studio minuscule au cœur du Marais. Au-dessus d'une boulangerie qui embaumait encore le pain frais malgré l'heure tardive. Les murs étaient nus. Couverts d'affiches déchirées de concerts peints et d'une carte d'Europe griffonnée de routes imaginaires. Un lit défait trônait au centre. Entouré de bouteilles vides et d'un vieux tourne-disque crachotant du jazz de Miles Davis. C'est pas le Ritz? Mais c'est chez moi, dit Charles avec un clin d'œil. Allumant une cigarette qu'il partagea avec Lucas. La fumée dansa entre eux. Un voile complice. Ce qui suivit fut un tourbillon. Charles l'embrassa d'abord doucement. Testant les os. Ses lèvres salées par la tequila effleurant celles de Lucas comme une question. Puis la passion éclata, mains qui exploraient. Chemise arrachée. Corps qui se pressait avec une urgence désespérée. Lucas, inexpérimenté mais affamé, se laissa guider par les murmures de Charles. Laisse-toi aller. Mon beau, tandis que leur peau se mêlait dans la lueur orangée d'une lampe de chevet. C'était tendre et sauvage à la fois, les doigts de Charles traçant des cartes sur le dos de Lucas. Leur souffle se mêlant en gémissements étouffés. Le monde extérieur oublié dans ce sanctuaire de chair et de sueur. Pour Lucas, ce fut une révélation, le plaisir d'être vu. Désiré. Sans masque. Pour Charles, ce fut un répit. Un moment où il n'était pas le loup solitaire, mais un homme capable d'amour. Ils s'endormirent enlacés. Le corps de Charles protecteur autour de celui de Lucas. Comme un bouclier contre les ombres de la nuit. Au petit matin. Le soleil filtra à travers les volets disjoints. Peignant leur visage d'une lumière dorée. Lucas s'éveilla le premier. Observant Charles endormi, vulnérable. Presque enfantin. Avec une mèche de cheveux noirs tombant sur son front. Il sourit. Le cœur gonflé d'une émotion nouvelle. Était-ce de l'amour? Ou juste l'ivresse d'une nuit? Mais la réalité frappa vite. Charles se réveilla en sursaut. Vérifiant son téléphone d'un geste nerveux. Merde, marmonna-t-il. Voyant un message. Lucas? Encore nu sous les draps froissés. Demanda, qu'est-ce qui se passe? Charles hésita. Puis se leva. Enfilant son jean avec une brusquerie qui brisa l'intimité. Rien. Du boulot. Faut que j'y aille. Il embrassa Lucas rapidement. Presque distraitement. Et disparut dans la salle de bain. Quand il revint. Rasé de frais. Il semblait différent au plus dur. Plus distant. On se revoit ce soir? Au même bar, proposa Lucas. La voix tremblante d'espoir. Charles hocha la tête. Mais ses yeux verts évitaient les siens. Ouais. À ce soir. Lucas rentra chez lui à pied. Traversant le Marais baigné de lumière matinale. Les rues s'éveillaient, cafés qui ouvraient leurs terrasses. Livreurs de croissants sur leur vélo. Couple qui se tenait la main sans peur. Il se sentait transformé. Comme si cette nuit avait gravé Charles en lui.
Un tatouage invisible sur son âme. À la maison. Sa mère, une femme élégante aux cheveux teints en blond platine, l'accueillit avec un baiser sur la joue. Où étais-tu passé? Mon chéri? Ton père s'inquiétait. Lucas mentit. Un vague chez un ami. Et s'enferma dans sa chambre pour peindre. Son pinceau vola sur la toile, le corps de Charles. Nu et puissant. Baigné dans une lumière crue. Les yeux verts fixant l'éternité. La journée passa dans un brouillard d'attente. Lucas erra dans Paris, visitant le Louvre pour se noyer dans les nus de Michel-Ange. Imaginant Charles comme un David moderne. Rebelle et magnifique. Le soir venu, il revint au le chat noir. Le cœur battant. Mais Charles n'était pas là. 1 heure. 2 heures, rien. Des textos envoyés restèrent sans réponse. La panique monta, et si c'était juste une nuit? Un coup de vent? Lucas but trop. Les larmes brouillant sa vue. Et rentra chez lui à minuit. Le goût amer de la déception sur les lèvres. Les jours suivants furent un supplice. Pas de nouvelles de Charles. Lucas hantait les rues du Marais, scrutant chaque silhouette, chaque blouson de cuir. Il peignait frénétiquement des toiles sombres, tourmentées, où des corps enlacés se dissolvaient dans des ombres menaçantes. Sa famille remarqua son humeur. « Qu'est-ce qui t'arrive? Fiston, demanda son père lors d'un dîner tendu, où les couverts teintaient comme des accusations. Lucas explosa. « Rien. Laissez-moi tranquille. » Il claqua la porte, courant sous la pluie vers le studio de Charles. La porte était entr'ouverte, à l'intérieur. Le chaos, meubles renversés. Une vitre brisée. Et sur le lit, une tache de sang séché. La peur le submergea. Charles, appela Théil. La voix brisée. Pas de réponse. Il fouilla. Trouva un mot froissé, désolé. Beau gosse. C'est trop dangereux. Oublie-moi. Le cœur de Lucas se serra comme dans un étau. Trop dangereux. Qu'est-ce que cela signifiait? Il s'effondra sur le sol, pleurant pour la première fois depuis l'enfance. Le goût salé des larmes se mêlant à l'odeur de Charles au tabac. Cuir. Et un soupçon de sel marin. C'est ainsi que commença la quête. Lucas, propulsé par un amour naissant et une peur viscérale, décida de retrouver Charles. Il commença par les bars du quartier, interrogeant les habitués avec une détermination farouche. Un mec avec des yeux verts. Tatoué. Accent du Sud. Les réponses étaient vagues, ouais. Je l'ai vu l'autre soir avec des types louches. Puis, un indice, un vieil ami de Charles. Un barman au Café des Sports. Murmura, il traîne avec la bande de la Goutte d'Or. Des dettes? Des affaires pas nettes. Méfie-toi. Gamin. La Goutte d'Or. Ce quartier multiculturel du 18e. Avec ses marchés animés et ses ruelles sombres, devint le terrain de chasse de Lucas. Il s'y perdait des après-midi entiers. Déguisé en touriste anodin. Le cœur cognant à chaque ombre. Paris. Ville des Lumières. Se muait en labyrinthe de mystères. Un soir, sous un ciel plombé, il le vit, Charles, accoudé à un zinc miteux, riant avec 2 hommes au regard fuyant des créanciers. Sans doute, avec des cicatrices qui racontaient des histoires de l'âme et de nuit sans fin. Lucas s'approcha, ignorant le danger. Charles. Le temps s'arrêta.
Charles se figea, son visage pâle sous la lumière crue des néons. « Qu'est-ce que tu fous là » siffla-t-il. Le tirant dans une impasse. Les deux hommes les observèrent. Méfiants. Mais Charles les écarta d'un geste. C'est rien. Les gars. Une connaissance. Puis, face à Lucas. Sa voix se brisa, je t'avais dit d'oublier. Lucas? Les poings serrés. Explosa, oublié. Après ce qu'on a vécu? Dis-moi la vérité. Charles. Qui es-tu vraiment? Les mots jaillirent comme un torrent. Charles avoua tout, les dettes héritées de son père. Les petits coups pour survivre, vol de sac à main. Revente de cigarettes de contrebande. J'ai pas choisi ça. Lucas. La vie m'a jeté là-dedans. Et toi? Toi. T'es trop pur pour ce merdier. Mais sous les aveux. Il y avait de la tendresse, cette nuit avec toi. C'était vrai. Le seul moment où j'ai pas eu à mentir. Ils s'embrassèrent là. Dans l'impasse puante d'urine et de poubelle. Un baiser fiévreux. Désespéré. Qui c'est là leur destin? De là naquit une idylle clandestine. Ils se voyaient en cachette, promenade au Père-Lachaise au lever du soleil. Où les tombes de Oscar Wilde et d'Allan Kardec veillaient sur leurs murmures, dîners improvisés dans des bistrots anonymes. Où Charles apprenait à Lucas à rouler des joints avec des gestes experts, nuits d'amour dans des hôtels de passe. Où leur corps se racontait ce que les mots ne pouvaient. Lucas? Éperdu. Composait des poèmes pour Charles au des vers libres inspirés de Rimbaud. Plein de chair bleue et de lèvres de feu. Charles? À son tour. S'ouvrait, il rêvait d'écrire un roman sur sa vie. D'échapper aux rues pour devenir quelqu'un d'autre. Mais l'ombre planait. Les créanciers pressaient Charles. Exigeant remboursement sous peine de violence. Un soir, après une étreinte particulièrement intense, leur corps luisant de sueur. Entrelacés comme des lianes, Charles murmura, « Faut que je règle ça. » Lucas. Seul. Lucas? Sentant le danger. Supplia, « Laisse-moi t'aider. On peut fuir ensemble. Aller à Marseille. Recommencer. » Charles rit. Amer, t'es un rêveur. Toi. Moi. Je suis un cauchemar. Le conflit éclata une semaine plus tard. Lucas? Fou d'inquiétude. Suivit Charles jusqu'à un entrepôt abandonné près de la gare de l'Est. Là, sous des ampoules nues qui projetaient des ombres monstrueuses, il assista à la scène, Charles. Face à trois hommes, le chef. Un colosse nommé Marco avec une chaîne en or autour du cou au négociant un délai. J'ai l'argent d'ici la fin du mois, plaidait Charles. La voix ferme mais les mains tremblantes. Marco ricana, t'as rien. Gamin. Et ton petit ami là dehors? On sait pour lui. Un coup de fil à papa. Et c'est fini pour vous deux. Lucas surgit des ténèbres. Le cœur en feu. Laissez-le tranquille, cria-t-il. Sa voix résonnant comme un défi. Chaos, point qui vole. Un couteau qui jaillit au pas pour blesser mortellement. Mais pour intimider. Charles protégea Lucas. Encaissant un coup au ventre qui le plia en deux. Cours. Lucas. Bordel. Cours. Mais Lucas refusa. Attrapant une barre de fer rouillée pour se défendre. La bagarre fut brève et brutale, Marco et ses hommes prirent le dessus. Assommant Charles d'un coup de matraque. Lucas, couvert de bleu, fut traîné dehors. Jeté dans la rue comme un rebut.
À l'hôpital. Charles se réveilla avec une côte fêlée et un œil au beurre frais. Lucas veillait à son chevet. Les traits tirés par l'angoisse. « Pourquoi t'es venu ?» grogna Charles. La voix rauque de douleur. « Parce que je t'aime. » Idiot, répondit Lucas. Les larmes coulant enfin. C'était la première fois qu'il le disait à voix haute. Et le mot plana dans la chambre stérile comme un serment. Charles, ému malgré lui, serra sa main. Moi aussi. Mais ça peut pas marcher. Ils me lâcheront pas. La trahison vint comme un coup de poignard. 3 jours plus tard. Alors que Lucas préparait leur fuite, billet de train pour Nice. Un peu d'argent volé à son compte épargne, Charles disparut. Pas un mot. Pas un au revoir. Lucas fouilla Paris comme un damné, le studio vide. Le bar désert. Même la goutte d'or muette. Puis. Un appel anonyme, ton mec a tout balancé. Il a dit où tu crèches. Pour qu'on le laisse tranquille. Il t'a vendu? Gamin. Le monde de Lucas s'effondra. Phébus. Son père. Furieux. L'attendait à la maison, j'ai reçu des menaces. À cause de tes fréquentations. La famille se fissura, sa mère pleura. Son frère le traita de pervers. Lucas, brisé, erra dans les rues. Dormant sur des bancs du jardin des Tuileries. Peignant sur des cartons ramassés au sol des portraits de Charles, un Judas aux yeux verts. Le désespoir le mena au bord du vide. Une nuit d'octobre. Sous une pluie torrentielle qui transformait Paris en un lac de larmes. Lucas gravit les marches de Montmartre. Vers le Sacré-Cœur. Le vent hurlait. Les gouttes fouettaient son visage comme des reproches. Pourquoi? Charles? Pourquoi m'as-tu trahi? Murmura-t-il. S'appuyant à la rambarde. Le vide béant en dessous. La ville s'étalait. Indifférente. Ses lumières floues dans le déluge. C'est là que Charles apparut. Ombre surgit de la tempête. Trempé jusqu'aux os. Blouson déchiré. Il haletait, Lucas. Arrête. Il l'attrapa par le bras. Le tirant en arrière avec une force désespérée. Ils s'effondrèrent à genoux sur les pavés glissants. Face à face. Le souffle court. C'était pas une trahison, annonna Charles. Les mots hachés par les sanglots qu'il retenait à peine. J'ai tout avoué à Marco Oppa pour me sauver. Pour te protéger. J'ai dit que t'étais juste un plan cul. Un gosse naïf. Pour qu'il te laisse en paix. J'ai pris une raclée pour ça. Mais j'ai payé la dette avec le peu que j'avais. Et j'ai fui. Parce que je t'aime trop pour te détruire. Lucas? Stupéfait. Le gifla, un geste impulsif. Chargé de douleurs accumulées. Puis il l'embrassa. Un baiser salé par la pluie et les larmes. Leur corps se heurtant dans une étreinte qui défiait le ciel. Idiot! J'aurais tout donné pour toi, cria Lucas contre sa bouche. Charles? Brisé mais entier. Murmura, je sais. C'est pour ça que je dois partir. Pour de bon. Va vivre. Lucas. Pain. Aime sans peur. Et souviens-toi de moi comme d'une nuit qui t'a sauvé. Ils restèrent là. Enlacés sous l'orage. Jusqu'à ce que la pluie se calme en une bruine apaisante. Charles se leva le premier. Aida Lucas à se redresser. Adieu. Mon amour, dit-il.
Sa voix un fil ténu dans le vent. Il s'éloigna vers les escaliers. Silhouette noire se fondant dans la nuit. Sans se retourner. Lucas ne le retint pas, il savait que c'était le prix de leur humanité ou aimer assez fort pour lâcher prise. Les mois suivants furent une renaissance. Lucas exposa ses toiles au Salon des Indépendants, une série intitulée Une nuit volée, où le corps de Charles dansait en ombre et lumière. Symbole d'un amour fugace mais transformateur. La critique acclama, un cri du cœur. Brut et poétique. Sa famille. Lentement. S'adoucit, son père. Lors d'un dîner solennel. Murmura, je suis fier de toi. Fiston. Même si je comprends pas tout. Lucas pardonna. Non par oubli. Mais par croissance. Un soir d'été. 2 ans plus tard. Lucas reçut une carte postale de Marseille, une vue du Vieux-Port. Avec une écriture familière. Je lis tes expos dans le journal. T'es une étoile. Beau gosse. Et moi. Je construis des bateaux maintenant. Pas de dette. Juste des rêves. Merci pour la nuit qui m'a sauvé. C'est. Lucas sourit. Une larme perlant. Et accrocha la carte près de sa toile préférée. L'amour n'avait pas duré. Mais il avait illuminé leur vie. Comme un feu d'artifice sur la scène éphémère. Mais inoubliable. Paris. Éternel. Continuait de briller. Et Lucas? Enfin libre. Marchait ces rues avec le cœur grand ouvert. Prêt pour la prochaine rencontre bonne. Cette fois. Sans ombre. Non. Attendez, la carte postale n'était pas la fin. L'histoire de Lucas et Charles. Cette trame tissée de passion et de douleur. Se poursuivait en écho subtil. Comme les réverbérations d'un accord de piano dans une cathédrale gothique. Lucas, désormais 24 ans, avait transformé son atelier en un sanctuaire de couleurs vives, des toiles immenses où Paris se mêlait à des corps enlacés. Des nus abstraits inspirés de cette nuit fatidique. Il enseignait maintenant à l'école des beaux-arts, guidant de jeunes âmes tourmentées vers la lumière de l'expression libre. L'art n'est pas une cage, leur disait-il. C'est une clé. Mais dans ces silences, quand la nuit tombait sur le Montparnasse, il repensait à Charles, ce fantôme aux yeux verts qui hantait ses rêves. Mi-ange mi-démon. La vie avait repris son cours, rythmé par les vernissages et les amours éphémères. Lucas sortait. Dansait dans les clubs du canal Saint-Martin. Embrassait des inconnus sous les spots stroboscopiques. Mais aucun ne retenait son cœur, ils étaient des reflets pâles. Des échos sans profondeur. Une relation brève avec un sculpteur nommé Théo, un géant doux aux mains calleuses, s'était essoufflé après 6 mois, tu portes quelqu'un d'autre en toi, avait dit Théo. Avec une tristesse résignée. Lucas n'avait pas nié. Charles était devenu une cicatrice. Belle et douloureuse. Un rappel que l'amour vrai pouvait blesser autant qu'il guérissait. C'est lors d'un voyage à Marseille. 2 ans après la carte postale. Que le destin les rattrapa. Lucas y était pour une résidence artistique. Invité par une galerie côtière qui admirait ses portraits d'âmes perdues. La ville, avec son port grouillant de pêcheurs et son accent chantant, lui rappelait trop Charles, les odeurs de bouillabaisse et de sel. Les ruelles escarpées où les lessives dansaient au vent comme des drapeaux de liberté. Il logeait dans un hôtel modeste près du Vieux-Port. Une chambre aux volets bleus donnant sur la mer Méditerranée. Qui murmurait des secrets anciens. Le 3e soir, lors d'un apéritif informel à la galerie, Lucas le vit. Charles,
Assis à une table en terrasse. Un verre de rosé à la main. Discutant animément avec un groupe d'artisans. Il avait changé, les tatouages toujours là. Mais atténué par un t-shirt à manches longues, les cheveux plus courts. Une barbe taillée avec soin, et ses yeux verts. Toujours perçants. Mais adoucis par une paix nouvelle. Il construisait des bateaux. Oui, ou des coques élancées pour des plaisanciers fortunés. Des œuvres d'art en bois d'olivier sculpté. Je grave des histoires dans le bois, avait-il expliqué à un journaliste local. Comme on grave un amour dans la mémoire. Leurs regards se croisèrent par hasard. Au-dessus des rires et des cliquetis de verre. Le temps s'étira. Un fil invisible les reliant à travers la foule. Charles pâlit. Posa son verre, Lucas sentit son cœur s'emballer. Un tambour de guerre dans sa poitrine. Il s'approcha. Les jambes tremblantes. Comme lors de leur première nuit. Charles, murmura-t-il. La voix un fil de soie. Charles se leva. Maladroit. Renversant presque sa chaise. Lucas. Bordel. Qu'est-ce que tu fous ici? Ils s'éloignèrent. Marchant le long du port où les mâts cliquetaient doucement dans la brise marine. Les lumières des yachts dansaient sur l'eau noire. Et l'air embaumait l'iode et les embruns. Les mots hésitants au début, j'ai vu tes toiles. T'es célèbre? Maintenant. Et toi? T'es libre? Puis, l'émotion jaillit. Un barrage rompu. Charles avoua les nuits d'insomnie. Les regrets qui le rongeaient comme une marée montante. J'ai cru te protéger en partant. Mais je me suis puni moi-même. Marseille m'a guéri. Un peu. J'ai arrêté les conneries. J'ai appris à sculpter le bois chez un vieux maître. Mais toi, t'as toujours été dans ma tête. Lucas? Les larmes aux yeux. Toucha son bras, ce bras tatoué qu'il avait caressé tant de fois. Tu m'as trahi. Oui. Mais tu m'as sauvé. Sans toi, je serais encore ce gamin apeuré. Ils s'assirent sur un banc face à la mer. Les vagues léchant les quais comme des langues affamées. La conversation dura des heures, rire sur leurs bêtises passées. Pleurs sur les blessures infligées. Charles parla de sa nouvelle vie à un appartement minuscule avec vue sur le port. Des amis solides. Un chien errant qu'il avait recueilli. Un bâtard joyeux nommé Rimbaud. Lucas raconta ses expositions à New York à ce MCHTNCM qu'il avait goûté là-bas. Ses rues larges et ses skylines qu'il avait inspirés pour une série sur les amours transatlantiques. Paris m'a forgé. Mais l'Amérique m'a libéré, dit-il. La nuit s'épaissit. Enveloppante comme un manteau d'amant. Ils marchèrent jusqu'à l'hôtel de Lucas. Sans un mot. La main dans la main, un geste simple. Pourtant chargé d'années de silence. Dans la chambre. Sous les volets clos. Ils se déshabillèrent lentement. Redécouvrant leur corps changé, Charles plus musclé. Marqué par le travail manuel, Lucas plus assuré. Ses courbes affinées par la maturité. Leur amour fut doux cette fois. Sans urgence des caresses languides. Des baisers qui racontaient des histoires. Des murmures je t'aime échangés comme des serments. Ils firent l'amour face à la fenêtre ouverte. La mer en fond sonore. Leur corps ondulant au rythme des vagues. Un ballet de chair et de souffle. Au matin. La lumière méditerranéenne inonda la pièce. Peignant leur peau nue d'or liquide. Ils prirent leur petit déjeuner sur le balcon, croissant frais. Café noir. Et un silence complice. Et maintenant, demanda Lucas.
la gorge serrée. Charles, posant sa tasse, répondit, maintenant. On essaie. Vraiment. Pas de secret. Pas de fuite. Je viens à Paris avec toi. Si tu veux. Ou on fait des allers-retours. Mais ensemble. Lucas sourit. Un soleil intérieur. Ensemble. Pourtant. Le chemin ne fut pas sans épines. De retour à Paris. Charles s'installa dans l'atelier de Lucas. Transformant l'espace en un hybride d'art et d'artisanat, toile côte à côte avec des maquettes de bateaux. Pinceaux mêlés à des outils de sculpture. Mais les fantômes rôdaient. Les anciens créanciers, flairant l'argent des expos de Lucas, tentèrent un chantage, une lettre anonyme exigeant un prêt amical sous peine de révéler le passé de Charles. La tension monta, dispute nocturne où Charles hurlait « Je te l'avais dit. C'est ma faute ?» Et Lucas répliquait le non. C'est notre histoire. Une nuit. Charles fit ses valises. Prêt à repartir pour Marseille. Je t'aime trop pour te salir, dit-il. Les yeux rougis. Lucas, désespéré, le retint par la chemise. Si tu pars, tu me trahis encore. Batte-toi avec moi. Charles. Pour nous. Ils pleurèrent. S'enlacèrent. Et au lever du soleil. Charles appela un avocat à un ami d'un ami. Un jeune idéaliste qui accepta pro bono. Le dossier fut monté, preuve de harcèlement. Témoignage de la communauté artistique. Marco et sa bande furent arrêtés lors d'un coup de filet policier sur la contrebande au port de Paris. La nouvelle fit les journaux, réseau démantelé, la fin d'une ère sombre dans la capitale. Libérés. Ils respirèrent. Charles s'inscrivit à des cours du soir en design naval à l'école Boulle. Canalisant son énergie rebelle en créations innovantes des bateaux éco-friendly inspirés des voiliers phéniciens. Lucas, lui, lança une collaboration, une expo où sculptures en bois de Charles dialoguaient avec ses peintures. Rencontre volée, un succès retentissant. Avec des critiques louant cette alchimie queer. Brute et poétique. Qui capture l'essence de l'amour moderne à la française. Teinté d'un vent américain de liberté audacieuse. Leur vie quotidienne devint un roman vivant, matin paresseux avec Rimbaud le chien. Qui avait suivi Charles à Paris, dîner aux chandelles dans des brasseries du quartier latin. Où il se tenait la main sans peur, voyage un été à New York. Où Charles découvrit les gratte-ciel et Lucas les fit danser au Stonewall Inn. Lieu sacré des luttes LGBT. Là-bas, sous les néons de Manhattan. Charles murmura, c'est comme un rêve américain. Mais avec toi. C'est réel. Ils rirent. S'embrassèrent sous la pluie fine de Central Park. Écho de leur nuit parisienne. Mais l'humanité de leur histoire résidait dans les failles. Charles luttait encore contre ses démons des nuits d'angoisse où il fumait sur le balcon. Fixant la scène comme un exilé. Lucas, hanté par la trahison passée. Doutait parfois, et si tu repars? Il parlait. Toujours aux thérapies de couple avec un psychologue queer. Des séances où les mots coulaient comme un vin rouge corsé. Libérant les toxines. L'amour n'est pas parfait, concluait le thérapeute. C'est humain, il trébuche. Il se relève. Un soir d'hiver. Lors d'une expo à la Fondation Louis Vuitton, ce vaisseau de verre et d'acier. MCHTM dans son audace architecturale. Ils se promenèrent main dans la main parmi les œuvres de Basquiat et Warhol. Une toile criarde. Un cœur saignant en rouge et bleu. Arrêta Lucas. C'est nous, dit-il. Charles hocha la tête, l'attirant contre lui.
Non. Nous c'est plus doux. Un cœur qui bat. Malgré les coups. Leur engagement fut discret. Intime, pas de mariage clinquant. Mais un serment sous les arches du pont des Arts. Où les cadenas d'amoureux tintaient comme des cloches. Je te choisis. Charles. Mauvais garçon devenu mon havre. Et toi? Lucas? Mon rêve devenu cher. Ils jetèrent une clé dans la Seine. Symbole d'un lien indissoluble. Aujourd'hui. 5 ans après cette nuit au Le Chat Noir. Ils vivent à Paris. Dans un loft du 11e arrondissement. Avec vue sur les toits de zinc et les coupoles de l'opéra. Charles dirige un atelier de design naval. Exportant ses créations jusqu'en Californie, Lucas est professeur titulaire. Avec un livre à venir sur l'art queer contemporain. Rimbaud ronfle à leurs pieds. Et leurs nuits sont remplies d'amour tendre. Passionné. Humain. Cette histoire vraie, tissée de drame et de rédemption, nous rappelle que l'amour, comme Paris sous la pluie, peut être chaotique, douloureux, mais toujours lumineux. Une nuit avec le mauvais garçon peut devenir la bonne rencontre, celle qui nous change à jamais. Pourtant, même dans cette quiétude conquise, des ombres persistaient. Comme les nuages bas qui voilent parfois le ciel parisien. Charles, malgré ses succès, portait encore le poids de son passé, des cauchemars où il revivait l'entrepôt. Le couteau de Marco frôlant sa gorge. Le sang de Lucas sur ses mains. Il se réveillait en sueur. Serrant Lucas comme un bouclier. Murmurant des excuses incohérentes. C'est fini. Mon amour, le rassurait Lucas. Caressant son dos tatoué jusqu'à ce que le sommeil revienne. Doux comme une berceuse. Lucas, de son côté, affrontait ses propres batailles. La communauté artistique parisienne, si ouverte en surface. Bruissait de ragots, le prof de la Sorbonne avec son ex-voleur? Un scandale. Lors d'un vernissage à la galerie Perrotin. Une critique acide, une femme aux lèvres pincées. Plume venimeuse lâcha, votre muse semble sortie d'un roman noir. Attention. L'art ne pardonne pas les tâches. Lucas, rouge de colère, répliqua, l'art n'est des tâches. Madame. Des cœurs brisés. Des nuits volées. Pas de vos salons impeccables. Charles, fier, l'étreignit plus tard, t'es un lion. Toi. Leur couple devint un symbole discret dans les cercles queer, des invitations à des Pride Night au centre LGBT de Paris. Où il parlait à des jeunes perdus. Comme Lucas l'avait été. L'amour n'est pas linéaire, disait Charles. Sa voix grave captivant l'auditoire. C'est une vague où elle te noie. Puis te porte. Lucas ajoutait. Pinceau en main lors d'atelier, peignez vos peurs. Elles deviendront beauté. Un conflit majeur surgit quand la famille de Lucas refit surface. Son père. Un notaire rigide du 16e. Apprenant l'installation de Charles. Organisa un dîner de réconciliation. La table, dressée avec argenterie et cristal, devint un champ de mine. Monsieur. Quel est votre métier exact, demanda le père. Les yeux plissés. Charles, droit dans son costume emprunté, répondit calmement, je sculpte des rêves en bois. Monsieur. Et j'aime votre fils plus que tout. La mère, plus douce, toucha la main de Lucas, il te rend heureux. N'est-ce pas? Les non-dits planèrent. Mais au dessert. Un toast timide, à la famille. Sous toutes ses formes.
Pourtant, la trahison refit surface sous une forme inattendue. Un ex de Charles. Un certain Julien, un marin tatoué rencontré à Marseille, débarqua à Paris. Jaloux et ivre. Il envoya des photos anonymes à Lucas, des clichés volés de Charles et lui. Enlacés sur un quai. Datant d'avant leur sauvetage. Il ment toujours, lisait la note jointe. Lucas, dévasté, confronta Charles lors d'une dispute orageuse sous la pluie de Belleville. Combien d'autres secrets, hurla-t-il. Les larmes se mêlant à l'eau du ciel. Charles, blême. Avoua, c'était avant toi. Avant nous. Julien et le passé, toi. L'avenir. Ils se séparèrent cette nuit-là. Charles dormant sur le canapé. Lucas veillant dans l'atelier. Peignant une toile rageuse, un cœur déchiré en éclats de bleu marine. La réconciliation vint par l'art. Charles sculpta un bateau miniature. Frêle et élégant. Gravé de leurs initiales entrelacées. Il le posa sur le chevalet de Lucas, c'est notre vaisseau. Il a navigué des tempêtes, il continuera. Lucas, ému, le prit dans ses bras. Pardonne-moi ma peur. Leur nuit fut une guérison, corps qui se redécouvre. Murmure d'excuses. Un amour plus fort. Forgé au feu de la jalousie. Le haut point dramatique survint lors d'une expo commune à Venise, un clin d'œil à l'Amérique via une galerie new-yorkaise partenaire. La sérénité lagunaire contrastait avec la tourmente intérieure, Charles. Stressé par la critique internationale. Bu trop lors du dîner d'ouverture. Ivre. Il commit l'impensable, flirta ouvertement avec un curateur italien. Un geste impulsif né de l'insécurité. Lucas le vit. Le cœur brisé. Et s'enfuit dans les calis sombres. Pleurant sous les arches du pont du Rialto. Charles le rattrapa au bord d'un canal. Où les gondoles glissaient comme des fantômes. C'était rien. Une connerie d'ego, plaida-t-il. À genoux dans l'humidité. Lucas. Voix tremblante, c'est la trahison qui revient. Charles. Comme au début. La dispute fut cathartique, aveux hurlés. Peurs exposées. Puis. Un silence. Charles tendit la main, rentrons à Paris. On recommence. Sans masque. Ils partirent le lendemain. Le vol au-dessus des Alpes, un moment de trêve. Mains liées. De retour. Ils consultèrent à nouveau. Apprenant la communication radicale, pas de non-dit, jurèrent-ils. Charles lança un podcast sur l'artisanat queer. Sa voix rauque touchant des milliers, Lucas écrivit un essai sur l'amour comme muse rebelle. Publié dans Le Monde des Arts. Leur vie s'épanouit, adoption d'un deuxième chien. Voyage ou un road trip en Ford Mustang loué à travers la Provence. Évoquant les higouets américains. Le dénouement humain se cristallisa lors d'une Pride parisienne. Sous un arc-en-ciel géant sur les Champs-Élysées. Charles. Sur une flotte décorée de bateaux miniatures. Prit le micro, à celui qui m'a sauvé d'une nuit noire, Lucas. Mon amour. Mon encre. La foule rugit, Lucas. Larmes aux yeux. L'embrassa devant des milliers. Un baiser victorieux. Ce n'était pas une fin heureuse hollywoodienne. Mais une victoire quotidienne, l'amour comme acte de courage. Humain et imparfait. Les saisons tournèrent. Et avec elles. Les nuances de leur union s'affinèrent comme un vin vieilli en cave parisienne. 8 ans après cette nuit inaugurale. Lucas et Charles avaient bâti un cocon solide, le loft s'était agrandi d'une véranda où poussaient des tomates cerises et du basilic. Vestige d'un jardin marseillais rêvé. Rimbaud.
Grisonnant. Trottinait encore. Et un chat errant nommé Verlaine avait rejoint la meute, apportant une touche de chaos poétique. Leur routine était un ballet, matin où Charles préparait un café serré pendant que Lucas esquissait des croquis au fusain, soirée où il lisait à voix haute Baudelaire pour les passions, Whitman pour l'âme américaine libre. Mais la vie, impitoyable conteuse, réservait encore des épreuves. Charles reçut un diagnostic, un début d'hépatite C. Séquelles de ces années de débauche, détectées lors d'un check-up banal. C'est gérable, dit le médecin. Avec traitement. Pourtant, la peur s'insinua comme un brouillard sur la Tamise non. Sur la Seine. Charles se replia, évitant les miroirs, ses mains tremblant sur le bois qu'il sculptait. Je te mérite pas. Avec ça, murmura-t-il une nuit. Dos tourné. Lucas, patient comme un saint laïc, le serra, on affronte ensemble. Comme toujours. Les injections hebdomadaires devinrent un rituel, Lucas tenant la main de Charles, racontant des anecdotes drôles de ses élèves pour distraire la douleur. Cette vulnérabilité raviva les flammes, leur intimité se fit plus profonde. Des caresses qui soignaient autant que des baisers qui enflammaient. Charles, guéri après 6 mois de combats acharnés, tatoua une encre sur son poignet, pour toi. Mon porc. Lucas, inspiré, peignit une série ancrage des corps liés par des cordages marins. Exposé au centre Pompidou. Acclamé pour sa tendresse queer face à la maladie. Un autre conflit émergea de l'extérieur, la société. Avec ses jugements éternels. Lors d'une interview pour Télérama, un journaliste insidieux demanda « Votre relation, si publique, défie les normes. N'est-ce pas une provocation, Charles ?» Direct. Répondit « C'est pas une provocation, c'est une vie. » Et en France, pays des droits de l'homme, on devrait savoir ça. Le buzz suivi, soutien massif sur les réseaux. Mais aussi haine commentaires homophobes. Menaces voilées. Lucas, protecteur, posta une toile, 2 silhouettes enlacées sous une tempête. Caption « L'amour est notre révolution. » Pour se ressourcer, ils partirent en Amérique, un road trip côtier de la Californie. De San Francisco à Big Sur. Louant une décapotable rouge qui hurlait la liberté. Les falaises abruptes. L'océan Pacifique déchaîné. Les motels kitsch, tout évoquait un film de Kerouac. MCHTM dans son esprit nomade. Ils s'arrêtèrent à Joshua Tree, escaladant des rochers sous un soleil impitoyable. Leur corps luisant de sueur se pressant dans des alcôves naturelles. Ici, on est infini, dit Charles, embrassant Lucas au sommet d'un monolithe. Nuit sous les étoiles. Amour au clair de lune, une renaissance païenne. De retour, ils adoptèrent un enfant non biologiquement, mais par le cœur, un adolescent queer. Enzo. Fuyant un foyer homophobe en banlieue. À 16 ans. Avec ses piercings et son sarcasme. Il débarqua comme un ouragan. Vous êtes chelou? Vous deux, grognatait-il d'abord. Mais vite. Il fondit, cours de sculpture avec Charles. Atelier peinture avec Lucas. La famille s'agrandit. Imparfaite mais vraie et dîner bruyant. Dispute sur la télécommande. Câlin collectif lors des orages. Le climax émotionnel vint lors d'une crise familiale élargie. Le père de Lucas, veuf désormais, fit une chute en fracture du col du fémur. À l'hôpital Necker. Dans l'odeur d'antiseptique. Il appela Lucas, j'ai été dur.
Avec toi. Avec. Lui. Charles. Présent malgré tout. Serra la main ridée, on est là. Monsieur. Les visites devinrent pont, histoire partagée. Rire sur des souvenirs d'enfance. Le père guérit. Et invita le couple à Noël un sapin chargé d'Inde rôti. Et un toast à l'amour qui guérit les vieux os. Pourtant. Une trahison mineure testa encore, Enzo. Rebelle. Vola de l'argent pour une sortie interdite. Rappelant le passé de Charles. Je sais ce que c'est, dit Charles au gamin. Sans colère. Mais choisis mieux. La leçon fut apprise, Enzo s'excusa. Et la famille se resserra. Leur amour. Maintenant. Était un arbre centenaire, racines profondes. Branches étendues. Charles exposa à Miami. Lucas à Berlin, mais toujours. Il rentrait à Paris. Leur ancre. Une nuit. Sous les étoiles du jardin du Luxembourg. Charles mit un genou à terre pas pour une bague. Mais pour un poème gravé sur une planche de bois, une nuit m'a donné l'éternité. Lucas, riant à travers les larmes, répondit, oui. Pour toujours. 10 ans après le chat noir. L'histoire de Lucas et Charles s'était muée en légende personnelle, un récit chuchoté lors de dîners entre amis. Un chapitre dans le grand livre de l'amour queer parisien. Enzo. Désormais 26 ans. Étudiait l'architecture navale sous la tutelle de Charles. Un duo père-fils improbable mais fusionnel. Verlaine le chatronnait sur le dossier du canapé. Et Rimbaud. Infirme message. Recevait des caresses quotidiennes. Le loft bruissait de vie, musique de Nina Simone en fond. Odeur de ratatouille mijotant. Éclat de rire qui chassait les ombres. Lucas, professeur respecté, avait publié Nuit et Ancrage. Un recueil illustré qui devint Bible pour les artistes émergents. Charles, entrepreneur accompli, dirigeait le bateau libre. Une entreprise éco-responsable exportant vers les États-Unis des collaborations avec des designers de Seattle. Infusant leur art d'un esprit américain innovant. C'est comme si Paris et New York s'embrassaient sur l'eau, plaisantait-il lors d'interviews. Les conflits s'étaient apaisés. Remplacés par une sagesse conquise. Pourtant. Une dernière épreuve les unit, la pandémie. Ce voile gris qui étouffa le monde en 2020. Confinés dans leur loft. Ils virent Paris se figer la scène immobile. Les cafés barricadés. Charles. Claustrophobe des âmes damnées. Paniqua, et si on retombe? Lucas. Encre inébranlable. Organisa des ateliers virtuels. Sculptant du virtuel en réel. Ils cuisinèrent des festins improvisés. Firent l'amour à la lumière des bougies. Lurent Proust à voix haute du côté de chez Swann. Où les amours cachés miroitaient les leurs. Enzo. Rentrant d'un semestre à Lisbonne. Les trouva changés, plus unis. Plus vulnérables. Vous êtes mon modèle, avoua-t-il un soir. Autour d'un feu de cheminée improvisé. La famille. Élargie par Zoom aux oncles et tantes réconciliés. Chanta des chansons occitanes apprises de Charles. Post-confinement. Ils voyagèrent, un été en Provence. Réparant une masse isolée achetée avec les royalties du livre de Lucas. Là. Sous les oliviers centenaires. Charles construisit un ponton sur un étang. Baptisé au pont des rêves. Lucas peignit des fresques murales à amour païen dansant avec des nymphes provençales. Enzo conçut les plans. Un trio créatif scellant leurs legs. Le dénouement. Humain et poignant. Arriva doucement.
Charles a 50 ans. Sentit le poids des ans, arthrite aux mains. Vestige des sculptures acharnées. Mes doigts lâches, confia-t-il. Lucas, sans un mot, prit le relais peignant pour deux, écrivant leur mémoire commune. Lors d'une expo rétrospective au musée d'Orsay à un honneur rare. Ils se tinrent côte à côte. Grisonnant mais fiers. La foule applaudit, un jeune artiste s'approcha, « Votre histoire m'a sauvé. » Charles, ému, serra Lucas, « La nôtre nous a sauvés. » Le soir, sur leur balcon surplombant la Seine, ils burent un champagne millésimé, regardant les lumières danser. Une nuit avec le mauvais garçon, murmura Lucas. Devenu la vie avec l'homme de ma vie, compléta Charles. Leur baiser, lent et profond, fut un point final non à l'amour, mais au chaos. Ils étaient humains, imparfaits, résilients, éternels dans leur vulnérabilité. Et Paris, témoin muet, continua de briller. Berceau de leurs âmes entrelacées.